urungamirite kiwanda kia iria kia Meru Dairy Union, Kenneth Gitonga, nacokerete thirikari nene nkatho gukurukira ministry ya urimi iria iri rungu rwa CS Mithika Linturi niuntu bwa itagaria riria thirikari ijukitie ria kuuga Kenya itigura iria kairi kuuma nthigurune cia oome. Itagaria riri rikithiritwe rigatigira arimi ba iria ni bakwona kinya baita nkuruki. Ntumiri iji iraitirwe ni Rais wa Mugongo, Daktari William Ruto. Kanya ka gukethia arimi betu bonthe ndene ya Meru, Tharaka Nithi na kaunti iria ituthingatirite, nontu bwa kwithirwa twitumbite gwita na mbere na ngugi na tukiigaga biashara yetu ya iria. Mbere ma mwaka juu jurambiririe bwega, iria iri kwija, kinya ethira arimi bena challenges. Challenge number one ni climate, kwina kiangazi, kwina thina e mbura na ruuji, na biakuria bia ng'ombe bitikung'ana, na uchumi kinya bwititie mono, into bionthe biaitia iguru. So arimi bakwinyikira nontu bwa ngarama. However, amwe jau arimi baciumitie. Tucokia nkatho nontu bwa thirikari yetu iria nene, iria itongeretwe ni Mheshimiwa President Honorable William Samoei Ruto, nontu itukwigua ena wendi bwa gusupport biashara ya iria, na thirikari niraugire iti import iria. Iu ni good news kiri arimi betu ba iria, na ni uria mpumba kwira arimi, ituciumie na inya mono, tu produce iria kenda tumba gusupply nthiguru. Thina iria twi nio kiri industry thaa iji kana as a union, ikiri thoko, nontu antu baria tugwita kwenderia iria batina mbecha. Uchumi ibuthuki, nontu into bionthe ibititie, betururi, gas cia kuruga, into bibingi bionthe bikwarirua. Nandi muntu uria uragura mbagiti ijiri, egura mbagiti imwe. Kwou inya ethira ni igita ria riua, iria ritigwita uria ribati gwita, na inya mbecha iria twonaa tutikumba kwona. Kwou kunthe ikwinyikirite. Kwou kiria nkoria arimi betu ibae patient, thirikari ni igutwonia ina goodwill inene sana rutere rwa iria na kaua na imera biria bituthiurukirite. Na ingwitikia tugita miaka iri ithatu, ngarama cia uproduce iria ikenama. Turaigirwe inya waziri wetu uria araugire mantu ja cost of production, na akwenda kurita ugoti kiri into bionthe biria bitethairie urimi. Kwou ingucokia nkatho on behalf of arimi ba Meru, waziri wetu Mheshimiwa Linturi, itukugwirua i ngugi iu, na sisi kama wakulima wa Meru kana batu arimi ba Meru twi nyuma eku, na ingwitikia biashara ikagua tugita na mbere. Ambuge inya ndene ya Meru County, nkwenda gucokeria MCA betu nkatho na ngavana nontu bwa ngwataniro na thiri nirejire, na riria thiri yeja, irio biashara yumbaga gwita na mbere. Otherwise, kiria nkauria arimi na supporters bonthe ba iria, itugwatanire. Isaza mantu ijomi, lakini no mwanka turithie ng'ombe, nontu naku itukwenda iria na itukwenda biakuria. Na ingwitikia twathithia uu twinthe, mantu jakara bwega. Otherwise, mweri juu ituraumbire kuria arimi bonus na payout itichereri. Na turi atongeria ba union, tugucwaa njira cionthe uria tukomba gwika murimi bwega na mantu jaja jakare bwega. Otherwise, ituku engage both local na national government. Ningwitikia in the short run kana igita ritirei, tukethira twina wirigiro bubwega bwa gwiti na mbere bwa iria. Thank you very much. Uga bonus iu kiasi king'ana? Turariaga bonus chiringi 2 ki rita yonthe iria murimi aretete. Kwou, on average, murimi aragwatire chiringi 52 kuma January mwanka December. Kwou, kiri kiro yonthe iria eja kwa union, ni iri chiringi 52. Batwi itumika sure tugustabilize thoko yetu, na igikinya ntariki 3, ntariki 4, arimi betu bonthe tutaba bena mbecha. So, kiria nkera arimi, ituciumie, iria rina mbecha, indi iria rina mbecha kiri uria ugekira bidii na uria ugakama iria riringi. Riitwa riakwa mbitawa Simeon Kiruja, ni chairman Meru Dairy Union, na ingucokia nkatho mono niuntu bwa arimi betu ba Meru, niuntu kuumana na uria baturetere iria riringi na ririega riria bakuruta kiri ng'ombe, na tukumenya mwaka juju nandi, bagaturetera iria riringi nkuruki. Tukuromba Murungu mbura yura, na mbura yura tukumenya biakuria bikaingia, kuringana na uria thirikari ni ikwenda tutetheria kana utetheria arimi betu na mantu ja fertilizer, mantu ja mbegu ya mpempe na mbegu ingi nyingi. Kwou thirikari yetu ya Kenya itukwona ina mwera inene mono kiri arimi betu, nontu ibakwenda utethia arimi, nontu ibakumenya ibo baokirie uchumi na mpwi mono kuringana na uria Kenya ikari, nontu Kenya niendete urimi, na niendete kurita ngugi, na itugwitikia arimi betu ba ng'ombe bagakara bwega, mantu jau jonthe jakarika, twita thirikari itutethagia, na twi tugita ngugi uria kwagirite, na arimi betu betuthikaira, nontu itukwenda kwithira twina ithomo bibingi mono kiri arimi betu, nikenda ngugi yetu yithira iri nthongi na injega kiri arimi.